Good evening. I hope you have a good meal. Selamat malam, saya harapkan Anda mempunyai makan malam yang cukup. It's time for our last spiritual meal tonight. It's time for our last spiritual meal tonight. Jadi ini adalah makanan rohani yang terakhir malam ini. But before we begin, actually as part of our program, sebelum kita mulai sebetulnya bagian dari program ini, we will have a very interesting format tonight. Kita akan mempunyai program yang sangat menarik malam ini. I'm going to include my wife in the program in a few minutes. Dan saya akan melibatkan istri saya di dalam program saat ini. How many of you ladies would like to hear from a missionary wife? Berapa dari kita ingin mendengarkan kesaksian dari istri seorang misionaris? The men and the women raise their hands. Okay, before we do that, sebelum kita melakukan hal ini, I want to invite our conference secretary, Pastor Henke, to come up for a few minutes. Saya ingin mengundang sekretaris dari conference yaitu Pendeta Henke untuk maju ke depan. Is he here present tonight? Ada Pendeta Henke? I think. He's in the back? Oh, he's coming. He's no? Oh, he's not coming. Oh, he's not here yet. Okay. Oh, masih keluar. I was unaware that Pastor Henke was here. Saya kira Pendeta Henke ada di sini. And because we live in a very in a conference that has a lot of missionary needs. Karena di conference ini punya banyak misionaris. I wanted him to be able to let us know for a few minutes what are some of the needs in this conference for those that are wanting to be missionary volunteers. Dan saya ingin tahu apa yang harus dilaksanakan jika ada orang-orang yang banyak yang ingin menjadi tenaga sukarela. But evidently he's not available right now. We'll see if maybe later. Mungkin akan kita diskusikan berikutnya. So I want to invite my wife to come up. Jadi saya ingin mengundang istri saya untuk maju ke depan. By the way, if you want to have a successful missionary group, you have to do it. A successful long-term missionary service, you and your spouse have to agree. Jadi kalau kita ingin mempunyai karir jangka panjang sebagai misionari, maka istri kita harus mendukung atau menyetujuinya. If you want to be a missionary but your spouse does not want to be a missionary, tapi kalau kita ingin menjadi misionaris tapi istrinya tidak ingin menjadi misionaris, you may have to limit your missionary involvement into small trips that you can leave home and come back. Maka Anda akan mempunyai perjalanan-perjalanan yang pendek karena Anda harus pulang kembali. But if your spouse does share the vision and mission with you, then together as a family you can do it. Dan kalau istri ini mempunyai visi dan misi yang sama, maka secara bersama-sama kita bisa melaksanakan hal ini. It's a lot more fun too. You have to have a spouse that's willing to sacrifice just like you. Jadi Anda harus mempunyai pasangan hidup yang rela juga untuk berkorban. And Becky, thank you for joining us. Becky, terima kasih untuk bergabung bersama kami. I have told a lot of stories about adventures and risk and pain. Dan saya telah menceritakan mengenai petualangan-petualangan, mengenai risiko-risiko dan mengenai penderitaan-penderitaan. Sometimes we fly all day and all night and all day and all night. Dan kadang-kadang sepanjang hari, sepanjang malam, sepanjang hari, sepanjang malam. And then Becky is a nurse and a pilot as well. Dan she's a nurse and a pilot. Becky, atau saya panggil Ibu Becky ini adalah perawat dan juga pilot. She has about 3,000 hours of log time. Dan sudah 3.000 jam pengalamannya, jam terbang. But mainly as a co-pilot. Tapi kebanyakan sebagai pembantu pilot. And so we take turns flying the airplane whenever we go on long trips. Jadi kalau misalnya perjalanan panjang kita gantian untuk mengemudi pesawat. And many times we sleep under the wing of the airplane. Dan sering kita tidur di bawah sayap pesawat. We land at 12 o'clock and we're leaving at 5 o'clock in the morning. Jadi kita mendarat jam 12 malam, kita harus berangkat lagi jam 5 pagi. So we don't go to the hotel. Jadi kita tidak pergi ke hotel. We just pull out a blanket and sleep under the wing. Dan buka selimut dan tidur di bawah sayap pesawat. And 5 hours later we're flying again. Dan 5 jam kemudian kita berangkat. It saves money and it saves time. Dan ini
bukan hanya menghemat waktu tetapi juga menghemat uang. But there's not many wives that are willing to sleep on a blanket under an airplane. Tetapi tidak banyak istri-istri yang rela untuk tidur di selimut di bawah sayap pesawat. Many wives like to have their own house. Dan banyak istri-istri menginginkan mempunyai rumah sendiri. I have always dreamed of having a house for my wife. Dan saya selalu merindukan berangan-angan supaya mempunyai rumah untuk istri saya. God has never made that possible so far. Tetapi selama ini belum diizinkan oleh Tuhan. The most we did was dig a hole in the ground and say someday. Serius? We dug a hole in the ground. Dan yang paling banter atau paling banyak kita cuman menggali lubang di tanah. We say, well, go forward by faith and we'll do our part. So we dug the footing. Dengan kita berjalan dengan iman dan kita mulai dengan hanya menggali lubang ini. And God said, no. Dan Tuhan mengatakan So tidak. that hole is still in the ground. Tetap lubang itu di sana. So tell us, what motivation makes you do these strange things like this? Apakah yang memotivasi Anda sehingga Anda rela untuk melakukan hal-hal yang aneh ini? Do you want to translate for her? Oh. Into Spanish? Well, first of all, love for God and love for my husband. Nah, dan juga ini sayang untuk suami. That's it? Yeah. You must have a lot of love for your husband to tolerate him. I'm not much of a talker, so. Oh, but she tells great stories. I just may have you tell a story if you don't talk a little bit. Dan banyak cerita-cerita yang bisa diceritakan pengalamannya. Some people accuse you of being married to a crazy man. It's true. Ada berapa berita dikatakan bahwa dia menikah dengan seorang yang besar, dan benar katanya. Life is never boring. Life is never boring. Iya. Jadi kehidupan saya ini tidak pernah membosankan. If you go do something for the Lord and risk everything, they will call you crazy too. Kalau kita mengikuti Tuhan dan mengerjakan sesuatu, mungkin orang mengatakan kita ini crazy, agak gila. Ya, crazy. What do you call it? Becky? Oh, Becky. Becky, you mean? No, I mean what is your sentence, the last word? Oh, crazy. Yeah, crazy. Yeah, that's right. Yeah, jadi gila. I thought you said Chris, my son Chris. I was trying to. And so it's normal for people to say, we don't understand your behavior, you must be crazy. Jadi seringkali kita dengar, saya ini tidak bisa mengerti apa yang Anda lakukan, Anda mungkin agak sinting, ini gila. Don't worry about it. Jangan khawatir kalau ada yang kata-kata God will demikian. honor you and they will come to admire you. Karena Tuhan akan menghormati Anda dan juga akan sangat menghargai Anda. But there will always be people that won't understand. Tetapi banyak orang yang tidak mengerti hal ini. How many children do you have? We have 5 children. Jadi berapa anak yang dimiliki? 5. Tell us a little bit about having children and raising children in the mission field, and what is difficult, what is easy. Jadi mohon diceritakan bagaimana memelihara, membesarkan anak di ladang-ladang misi, apakah sulit atau masalah-masalah yang dihadapi? Well, we had 2 girls, Dia mempunyai 2 gadis. and then we went to Mexico. Kemudian kita pergi ke Meksiko setelah punya 2 anak perempuan. And 5 days after we arrived, Dan 5 hari setelah kami tiba, a little boy was born at the hospital, kemudian bayi laki-laki lahir di rumah sakit. and the mother left him. So the doctor's wife asked me, "Wouldn't you like a little boy? I see you have 2 girls." Jadi ini ada seorang bayi lahir di rumah sakit, kemudian tidak ada orang tuanya, ditinggal ya. So Sorry. Kemudian ditawarkan apakah mau untuk mengangkat anak ini karena mereka sudah punya 2 anak wanita. we adopted this little boy. We totally fell in love with him. Dan kita mengangkat anak ini dan kita betul-betul jatuh cinta kepadanya. And after that, we went to Peru. Dan kemudian setelah itu kita pergi ke Peru. And while we were there, we adopted 2 more children, another boy and another girl. Dan setelah tiba di sana kita mengangkat lagi 2 anak, 1 pria dan 1 wanita. And I just loved having a big international family. Dan saya senang karena mempunyai keluarga yang beragam internasional. And it's become even more international. Dan lebih menginternasional lagi.
My oldest daughter married a boy from Trinidad and Tobago, an island in the Caribbean, So your eldest girl. the eldest Ya, girl. jadi anaknya perempuan yang paling tua ini punya teman di Trinidad, di Tobago. Suami ya, punya suami di Trinidad. Yes. My second daughter married a boy who was Portuguese descent, Dan anak yang kedua menikah dengan orang dari turunan Portugis they are now working in Brazil, dan sekarang bekerja di Brasil. and my little grandson was born there, so we have a Brazilian. Dan anaknya lahir di sana, jadi sekarang punya orang Brasil ya, lahir di sana, lahir di Brasil. My third daughter married an Australian. Dan anak yang ketiga, Mary ini berada di Australia. And now my older son is thinking of going either to Korea or Japan. So who Dan knows? anak laki-laki saya yang tertua, laki-laki yang tertua, ini sekarang sedang berpikir untuk pergi ke Korea atau ke Jepang. Yes, and we're very thankful. Our oldest daughter and her son are working at our television station in Bolivia. Yang the youngest one, who's Oldest. The oldest ya, daughter. yang paling tua bekerja di televisi di Bolivia. And as I mentioned, the second daughter and her husband are working on a medical launch in Brazil. Dan yang kedua bekerja sebagai tenaga medis. My daughter that's in Australia, her husband is still studying, but we're hoping that they will become missionaries someday. Sorry, and the one in Australia. We're hoping that they He's will still be. going to school. He's still Oh, in yeah. We hope that after school. he finishes, they will be missionaries. Ya, jadi yang di Australia masih sekolah dan diharapkan juga setelah selesai akan juga menjadi misionaris. And the two boys are still also studying at university in the Dan- United States. Dan kedua laki-laki tersebut masih belajar di universitas di Amerika. We were in Trinidad and Tobago when we decided to start working in Guyana as self-supporting missionaries. Pada saat kita di Trinidad, Tobago ini, di sanalah pada saat kita memutuskan untuk menjadi bekerja sebagai misionaris di Guyana. And I remember one day a gentleman came and he patted me on the shoulder and he said, "I'm so sorry for you." Kemudian masih ingat ada seorang laki kemudian menepuk bahu saya dan mengatakan, saya kasihan melihat Anda. Your husband is so crazy, Suami Anda ini betul-betul gila. wanting to take you way into Guyana. Dan dengan membawa Anda pergi ke Guyana. And I told him, "Don't worry, Dan saya I'm katakan- crazy too." Jangan khawatir, saya juga gila. The truth is, my parents had been working that way for 7 years. Karena orang tua kami juga telah bekerja seperti yang sama, yang demikian ini. And I saw that God always provided for them. Dan saya lihat bahwa Tuhan selalu menyediakan bagi mereka. So David and I, we wanted to try for ourselves. Dengan demikian, Pendeta David Gates dengan beliau ingin mencoba untuk diri mereka sendiri. We wanted to see if God could really take care of us, if His promises were really true. Dan kita ingin melihat apakah janji Tuhan itu memang benar-benar, apakah janjinya ini bisa terlaksana dalam kehidupan kita. And it has not always been easy, Dan memang tidak selamanya mulus. but my testimony tonight is God is so faithful. Tetapi kesaksian saya hari ini bahwa Tuhan itu begitu setia. We have always had food to eat, Kita selalu punya makanan untuk dimakan, clothes to wear, pakaian untuk dipakai, a place to stay. tempat untuk kita tinggal. My children have all been able to go to school. Semua anak-anak saya ini berhasil untuk menempuh pendidikannya. We have not had medical insurance for 15 years now. Kita tidak mempunyai asuransi kesehatan sekarang ini sudah 15 tahun. But God has taken care of our medical needs. Tetapi Tuhan telah melengkapi kebutuhan-kebutuhan medis kita. My son loves to play soccer, football. Anak saya senang untuk bermain sepak bola.
And one day he was playing and fell and broke his thumb. Dan satu hari dia bermain, jatuh dan rupanya ibu jarinya patah. Oh, my heart just kind of almost stopped. Jadi saya kaget, jantung saya rasanya berhenti. How was I going to pay this medical bill? Bagaimana saya bisa membayar nanti tagihan-tagihan rumah sakit? We were visiting in the country of Austria at the time. Dan pada saat itu kita sedang mengunjungi negara Austria. They took 16 x-rays. Dan dilakukan 16 kali pemotretan X-ray. I thought, oh, there's no way I'm going to be able to pay this. Wah, saya tidak tahu, tidak mungkin saya bisa membayar tagihan-tagihan ini. I asked them, how much will it cost? Dan saya tanya, berapa biayanya? They said, oh, don't worry, we will send you the bill. Oh, jangan khawatir, kita akan kirim tagihannya. And I waited and Dan waited for saya the bill. tunggu. And then we were going to travel. Dan kita harus pergi melanjutkan perjalanan. So I went to the hospital. I said, you have to give me the bill. Dan saya pergi ke rumah sakit, saya katakan Anda harus memberikan tagihan itu kepada saya. We're about ready to leave. Karena kita segera akan berangkat. I need to see how I can pay this. Dan saya harus melihat bagaimana saya bisa membayarnya. And all the time I kept praying, Lord, please help me. Dan sepanjang waktu saya berdoa, Tuhan bantulah saya. Well, they said, you'll probably get the bill tomorrow. Dan dikatakan mungkin Anda mendapatkan tagihan itu besok. So sure enough, the next day, here came the bill. Dan betul, datanglah tagihan itu. I was trying to read it. It was all in German. Dan semua dalam bahasa Jerman, saya mencoba untuk membacanya. And I looked and looked for some numbers. Dan saya lihat cari-cari apakah ada angka di sana. I saw a 0, Dan saya lihat ini 0 di sana. but that was it. Apakah hanya ini? So I took it to find a friend Jadi who saya- spoke German. Saya ambil kemudian saya bawa ke teman saya orang Jerman. I can't figure out how much I owe the hospital. Saya tidak bisa menghitung berapa banyak saya hutang kepada rumah sakit. She took it and she said, it says paid in full. Dan kemudian dia mengatakan sudah dibayar lunas You owe 0. dan utangnya 0. Oh, I could hardly believe my ears. Saya hampir tidak percaya kepada telinga saya. Somebody had heard of our need Jadi ada yang telah mendengarkan kebutuhan kita and they had gone to the hospital and paid the bill. dan mereka pergi ke rumah sakit dan membayar tagihan ini. And I just said, thank you, Lord. Dan Thank saya you. bisa berbicara terima kasih Tuhan. Just last year, I needed surgery. Tahun lalu saya perlu pembedahan I had a hernia. dan saya mempunyai hernia I was having a lot of pain. dan mengalami kesakitan yang cukup In keras. the United States, that operation cost probably around $30,000. Di Amerika biaya operasi ini sekitar $30.000. Kalau dirupiahkan berapa itu ya? I thought there's Tiga- no berapa? way I can have this surgery. Tidak mungkin saya bisa melakukan operasi ini. And I said, Lord, please help us find a solution. Jadi saya berdoa, Tuhan tolonglah kami untuk mendapatkan penyelesaiannya, solusinya. God's word said, seek first the kingdom of God Alkitab mengatakan firman Tuhan, carilah dahulu kerajaan Allah and his righteousness, dan kebenarannya, and all these things that you need will be added unto you. dan semua ini akan ditambahkan kepadamu. Is God's word true? Apakah firman Tuhan ini benar? I said, here is a test, a big test. Engkau yang mengadakan ujian ini, ujian yang besar. Well, then my husband had an idea. Dan kemudian suami saya mempunyai satu ide. The year before, he had spoken in a little Adventist hospital. Setahun sebelumnya beliau berbicara di sebuah rumah sakit Advent yang kecil. So he called them. Jadi menelpon mereka. He said, my wife has this problem. Can you help? Istri saya mempunyai persoalan ini, apakah engkau bisa membantu? Maybe, give us a discount or work out a payment plan.
mungkin bisa diberikan potongan atau mungkin diadakan acara pembayaran dengan metode pembayaran yang bertahap. The administrator said, let me call the surgeon and I'll call you right back. Nanti saya hubungi dulu ahli bedahnya, kemudian saya telepon Anda kembali. Now it so happened that this surgeon was a missionary's kid. Dan secara kebetulan juga bahwa ahli bedah ini adalah anak dari seorang misionaris. And he had roomed with my husband's brother when he was in school. Dan pada saat di sekolah dia sekamar dengan saudara dari pendeta David Gates. And he said, oh, I would love to help them. I will not charge anything. Oh, saya akan senang untuk membantunya dan saya tidak akan mengenakan biaya sepeser pun. The administrator called us back. Dan administrasi staf hotel menelpon kami kembali. And he said the surgeon isn't going to charge anything, so we've decided we won't charge anything either. Kemudian mereka mengatakan karena ahli bedah ini tidak akan menarik biaya, maka kami putuskan untuk juga tidak menarik biaya. So God took care of that surgery. Dengan demikian Tuhan telah mengatasi masalah pembedahan ini, operasi ini. I needed some glasses. Saya memerlukan kacamata. My eyes were getting worse and worse. Karena rupanya keadaan mata saya ini lebih buruk lagi. I said, oh Lord, you know my problem, I need some glasses. Tuhan, Engkau tahu permasalahan saya hadapi, saya perlu kacamata. About that time I was ironing my husband's pants. Dan pada saat itu saya sedang menyetrika celana suami saya. And I said, oh my, his pants are getting so worn. And I said, Lord, David needs some new pants. Kemudian saya perhatikan celana ini sudah mulai usang. Kemudian saya berdoa, Tuhan, David ini perlu celana yang baru. Suami saya perlu celana yang baru. Well, I was ironing his pants because he was supposed to speak at a camp meeting. Saya menyetrika celananya karena beliau harus berbicara dalam satu pertemuan perkemahan. At the camp meeting, there was a family sitting behind us. Jadi di perkemahan ini ada sebuah keluarga duduk di belakang kita. They must have noticed his pants. Mungkin mereka memperhatikan celana suaminya. And they tapped David on the shoulder. Dan kemudian menepuk bahunya. And they said, we want to give you some money to buy a new suit. Kami mau supaya engkau membeli pakaian dan jas yang baru. We will bring it tomorrow. Kita akan bawa besok. The next day they came. Hari berikutnya mereka datang. And the wife said, you know, we got home. Anda tahu pada saat kita tiba di rumah. And I told my husband, I wonder if Becky needs something too. Dan saya mengatakan kepada suami saya kira Becky juga memerlukan sesuatu. And so they gave us an extra $100. Dan diberikan ekstra $300. Just what I needed to get my glasses. Yaitu pada saat saya membutuhkan sebuah kacamata yang baru. And that is what God has done for us over and over and over again. Dan inilah bagaimana Tuhan menolong mengatasi berulang kali. So I just want to encourage you. Dengan demikian saya ingin menguatkan Anda. Don't be afraid to work for God. Jangan takut untuk bekerja bagi Tuhan. Our world is like this right now. Dunia kita sedang goyang seperti ini sekarang. Some of my friends have been left without work. Banyak teman saya ini yang sudah tidak mendapat pekerjaan. And I feel sad for them because they are so frightened. Saya merasa sedih bagi mereka karena mereka begitu takut. But I have shared with them how God has taken care of me. Dan saya berbagi dengan mereka bagaimana Tuhan telah membantu kami. And I think Memelihara now kami. is the time for all of us to learn that God will take care of us. Dan sekarang waktunya bagi kita untuk merasakan bagaimana Tuhan, atau yakin Tuhan akan memelihara kita. The beautiful testimonies. Kesaksian yang indah, bukan? You know, I went to talk to the
to the surgeon after he was done with the surgery. He came to say everything was fine. Dan saya berbicara kepada ahli bedah setelah operasi ini selesai dengan baik. I said, thank you, doctor, so much for being willing to offer your services for free. Dan saya berterima kasih karena Anda sudah memberikan pelayanan dengan gratis. I said, my wife and I take care of thousands of patients and our doctors and our dentists, and we're always doing everything for free, and it's a wonderful thing to receive free service back. Dan kita selalu melayani begitu banyak orang dengan juga gratis, tapi sangat senang untuk bisa merasakan hal ini. Oh, he said, when the hospital administrator called me and said, David Gates' wife needs surgery, how much will you charge? Pada saat petugas administrasi dari rumah sakit menelpon kemudian menyatakan bahwa istri pendeta David Gates ini memerlukan operasi, lalu bertanya berapa akan kamu kenakan biayanya? He said, me charge David Gates? Saya mengenakan biaya untuk David Gates? What would God do to me if I charge David anything? Apa yang akan dilakukan Tuhan kepada saya jika saya mengenakan biaya ke David Gates? He said, I can't charge a volunteer missionary anything. God would punish me. Saya tidak bisa mengenakan biaya kepada seorang volunteer atau tenaga sukarela, nanti Tuhan akan marah kepada saya. No, but he said, truly speaking, anytime one of your missionaries needs medical care, you bring him to me, I will do it for free. Dan dia mengatakan, ini benar bahwa setiap saat ada orang medical misionari ini memerlukan suatu, bawalah kepada saya dan akan saya berikan biaya gratis. And we had a dentist also call us and say, I want to offer you and your family free dental work, and now he offers the same for our missionaries as well. Dan juga ada seorang dokter gigi mengatakan saya akan memberikan biaya gratis kepada keluargamu dan juga kepada misionari-misionari yang lainnya. I would like to suggest that if you have a medical practice of any kind, that you offer volunteer missionaries free medical care. God will pay you back in other ways. Dan saya anjurkan jika ada dokter-dokter atau dokter gigi, Anda menawarkan juga gratis untuk para tenaga sukarela ini, maka Tuhan akan melimpahkan berkat. Whenever Jesus healed somebody, he always healed for free. Karena Yesus selalu menyembuhkan orang dengan gratis. And the more we model Jesus' form of working, the better success we have. Dan lebih kita meniru model atau tipe pekerjaan Yesus ini, maka sukses akan lebih dekat kepada Anda. There's two things I hate to do. Dua hal yang saya benci untuk lakukan. I don't like to raise money. Saya tidak suka untuk mengumpulkan dana. Calling people, can you give me money please, we need money? Dan kemudian menelpon orang, kemudian mulai mencari dana, Or mengumpulkan knocking dana. on a door, excuse me, could you give to this worthy project? Dan atau mungkin mengetok pintu, kemudian memberikan daftar, apakah Anda mau membantu saya ini? I don't mind raising money for somebody else, but I don't like raising money for us. Saya mungkin mengumpulkan dana untuk orang lain, tetapi saya tidak mengumpulkan dana untuk saya sendiri. And I don't like charging anybody for services either. Dan saya juga tidak suka untuk mengenakan biaya atas pelayanan-pelayanan yang kami berikan. Jesus said, freely have received, freely give. Karena kita menerima dengan gratis, kita juga berikan dengan gratis. Last year, our mission airplanes flew 5,000 hours free. Tahun lalu kita melayani 5.000 jam kerja gratis. 5,000 hours is a lot of flying time. 5.000 jam kerja ini sebenarnya cukup besar biayanya. It's like flying 24 hours a day for 8 months. Seperti terbang 24 jam sehari selama 8 bulan. So it's one of our airplanes has been in the air 24 hours a day, flying, doing free medical work for 8 months solid. Jadi sebenarnya salah satu pesawat kita terbang sehari 24 jam untuk melakukan pelayanan medis ini selama 8 bulan. God paid for the insurance, paid for the maintenance, paid for the engines and the gasoline. Jadi harus membayar bensolnya, membayar maintenance-nya, kemudian biaya perawatannya, dan ada satu lagi. Jadi ada biaya-biaya yang harus dibayar. Take care of it. Tetapi Tuhan yang one mengurusnya. last thing, Becky. Ada satu hal lagi. You don't want to have a house? You don't like houses, or Apakah Anda tidak what suka have you decided? rumah? All women like to have a nest. Jadi setiap wanita biasanya kepingin rumah. Yes, I would like a house. Ya, But saya I think it's going to be in heaven. saya juga rindu punya rumah, tapi saya pikir itu akan ada di surga. People ask me, where do you live? Orang bertanya di manakah kamu tinggal?
Well, we're on the road, so it's very hard to say. Right now we live in Indonesia. Right? Jadi selalu tinggal di jalan. Jadi sulit untuk menentukan di mana kita tinggal. Tapi yang jelas saat ini kita tinggal di Indonesia. And in 3 days we will live in Malaysia. Dan kemudian mungkin Malaysia. Dan We beberapa are hari. looking forward to heaven. Kita semua rindu untuk berada di surga. It's going to be fun to make a house up there, and Dan saya kira ini akan menjadi satu hal yang menyenangkan untuk mempunyai rumah, membuat rumah di surga. have a garden. Mempunyai taman, That's one thing I do miss. itu satu hal yang saya merasa kehilangan. So you've invested your life into others, and you're getting older. And are you happy you did it? Yes, I wouldn't change it. Jadi Anda telah menginvestasikan semuanya waktu ini untuk orang lain, dan Anda ini sudah menjadi semakin tua, apakah Anda tidak menyesal? Dan tidak. And I love having family all over the world. Dan saya senang punya keluarga di seluruh dunia. Look at all your I nieces know and that I have nephews. beautiful nieces and nephews here. Ini keponakan-keponakan yang cantik-cantik dan ganteng-ganteng semua ini. So thank you for letting us be part of your family. Terima kasih karena mengizinkan kami menjadi bagian dari keluarga Anda. Now hold it a minute. I've heard it said, first you take care of your needs, your family's needs, and then you take care of everybody else. Saya pikir pertama kita mulai memikirkan kebutuhan kita, barulah kita memikirkan kebutuhan orang lain. Well, my mommy taught me when I was little that if I wanted to have real joy, now this probably only works in English, but put Jesus first, others second, and yourself last, and I can tell you it works. Jadi waktu kecil ibu saya selalu mengatakan kalau kita ingin berbahagia, joy, kata joy itu berbahagia itu singkatan dari J-nya Jesus first, yaitu Tuhan Yesus yang pertama, O-nya itu other second, yaitu orang lain yang kedua, baru yourself, baru diri kita, yang terakhir barulah kita menikmati kebahagiaan joy itu. Yeah, but if your children need tuition and need food, how can you invest money in people that are in Asia or Africa or South America? Dan kalau anak Anda ini memerlukan biaya untuk pendidikannya, memerlukan makanan, bagaimana bisa menginvestasikan hartanya ke Asia atau ke Afrika dan lain-lain tempat yang lain? Because the other Bible verse that says give and it will be given unto you, and it works. Karena ada ayat yang lain mengatakan berilah maka akan diberikan kepadamu, dan ini sudah terbukti. We've had 5 children Kita punya 5 orang anak go through school, pergi semua ke sekolah, secondary school, pergi ke sekolah tinggi, and SMA, university, dan universitas, and we haven't had anything to give them. dan kita tidak punya apa-apa untuk diberikan kepada mereka. And they're all finished except for the last 2 are almost ready to finish. Dan semua sudah selesai kecuali 2 yang hampir selesai. God has provided for all of their needs. Tuhan telah memelihara semua, menyediakannya. They have worked very hard. Mereka bekerja cukup keras. We worked very hard to go through school. Kita juga bekerja keras panjang pendidikan kami. God provided for our needs and He's providing for their needs. Dan Tuhan memenuhi kebutuhan saya dan memenuhi kebutuhan mereka. But one thing we must remember, Tetapi satu hal yang harus kita ingat, I told my wife, do we take care of our children first and then our family first and then everybody else? apakah kita memelihara, mementingkan keluarga kita lebih dahulu kemudian baru orang lain? If we adopt that principle, then every family in the church will take care of their own first and leave everybody else till later. Tetapi kalau prinsip ini kita hidupkan, maka semua di gereja akan demikian, memikirkan keluarganya terlebih dahulu, barulah orang lain. And her answer was, our family and those on the other All side of of the you world, are they're all the family. same thing. They're all our family. Jadi keluarga kita dan semua orang itu sama, mereka adalah keluarga kita. Would you risk debt and pain to save your own child? Apakah kita menghindari sakit dan kematian untuk menyelamatkan anak kita? Of course. Baik, ya. We will do whatever is necessary to save our own child. Kita Correct? melakukan segala sesuatu untuk menyelamatkan anak kita, bukan? Correct? Baik, benar. Would you risk yourself to save your child? Apakah kita mengambil risiko diri kita sendiri untuk menyelamatkan anak kita? In Indonesia, you don't risk yourself? Sorry?
Are they understanding? Ya, ya. Well, nobody's raising their hand. Apakah kita menaruh diri kita di dalam satu bahaya demi menyelamatkan anak kita, iya atau tidak? Help me. Raise your hand if. Tolong angkat Okay, tangan kalau good. ya. We're all normal people in Indonesia. Ya, jadi Would you risk everything to save a little boy in Africa? apakah Anda mau menaruh diri Anda dalam satu risiko untuk menyelamatkan seorang anak di Afrika Or a little boy in India? atau seorang anak di India? And you say, hold it. Tunggu dulu. For my child, I will. Untuk anakku ya, But for some little boy or girl on the other side of the world, I don't know if I would. tetapi tidak untuk orang-orang di sebelah bagian lain dari dunia. Did Jesus risk everything? Apakah Tuhan Yesus mempertaruhkan segala sesuatunya? Yes. So I have learned that a little boy in India Saya harus belajar bahwa anak kecil di India or my own little boy, atau anak saya sendiri the same. sama. I will do anything for that little boy. I will do anything for my little boy. Saya akan lakukan untuk anak laki di sana juga untuk anak saya. And that has been a philosophy that we've worked on for the last 15 years. Ini adalah filosofi yang telah kami laksanakan selama 15 tahun terakhir ini. I care for the little boy over there, and God immediately helps me care for my own children. Saya ini melayani atau perhatian kepada orang anak di luar sana, maka Tuhan akan memelihara anak-anak saya. You want to share something, Becky? Well, it says, wherein shall we return? Dikatakan di mana, bagaimanakah kita bisa kembali? That question was taken from Malachi 3. Pertanyaan ini diambil dari buku Maleakhi 3. The Israelites thought that they were doing fine. Orang Israel merasa bahwa mereka baik-baik saja. They were like our church of Laodicea, Jadi mereka seperti gereja Laodikia. where we think we are increased with goods and have need of nothing. Jadi kita merasa kita kaya dan tidak kekurangan sesuatu apapun. But we don't realize how miserable and poor and blind and naked we are. Kita tidak merasa bagaimana malangnya, buta dan telanjangnya dan miskinnya kita ini. And it just happened today that I was reading Hosea. Dan terjadi pada hari ini pada saat saya membaca buku Hosea. And if you have a chance, read that whole book. It is very interesting. Kalau Anda punya kesempatan bacalah seluruh buku karena ini sangat menarik. What I thought was interesting is that, again, it's the story of God telling Hosea to go marry Gomer, who was a prostitute. Dan di sini bagaimana Tuhan menyuruh Hosea untuk mengawini Gomer, seorang pelacur. And she took all these things that her husband had given to her and spent it on other gods and other things. Dan dia menggunakan segala sesuatu yang diberikan oleh suaminya untuk digunakannya untuk menyembah ilah-ilah yang lain. And sadly, that is what we so often do. Dan sangat sedih bahwa inilah yang sering kita lakukan. We take God's blessings and spend them on ourselves. Yaitu kita mengambil berkat Tuhan dan menggunakannya untuk diri kita sendiri. And so finally, Gomer was just stripped naked and she was sold as a slave. Dan kemudian akhirnya Gomer ini ditelanjangi dengan telanjang dan dijual sebagai budak. And yet Hosea went and redeemed her. Dan tetapi Hosea kemudian pergi dan menebusnya. And that's what God does for us. Dan inilah yang dilakukan Tuhan bagi kita. But He longs for us to return. Tetapi Dia rindu To agar Him. kita kembali. And you will find that word return over and over again in this book. Dan Anda akan dapati kata kembali dan kembali ini begitu banyak dalam buku ini. But I really liked chapter 13, verse 9. Tetapi yang saya sukai pasal 13 ayat 9. O Israel, thou hast destroyed thyself, but in me is thine help. Aku membinasakan engkau, hai Israel. Siapakah yang? And Verse 9. Sorry, 9. Verse 9. 13 verse 13, 9. verse 9. It's different.
O Aku- Israel, thou hast destroyed thyself, but in me is thine help. No, Not the same thing there? no different. Maybe the numbering is different. Yeah, no, I mean, number is the same. Aku membinasakan engkau, hai Israel, siapakah yang dapat menolong engkau? So here is asking, I destroy you, Israel, and who is able to help you? Oh, well, but It's again, we different, man. see that only God can help us. Jadi ayatnya beda terjemahnya karena di sana bahwa akulah yang bisa menolong, tapi di sini siapakah yang dapat menolong engkau? Only God can give us a heart that loves to do His will. Hanya Tuhan yang bisa memberikan kepada kita hati yang rindu untuk melakukan pekerjaannya. And I just pray that we will return to God and seek for Him with all our hearts. Saya harap kita bisa kembali kepada Tuhan dan mencari Tuhan dengan segala hati kita. Thank you. Okay. By the way, Pastor Henki is here. Yes. Secretary is here. Now that our conference secretary is here, Sekarang sekretaris conference Pastor Henki. Pendeta Henki di if sini. you'd be so kind. Jadi kami mengundang untuk maju ke depan. Indonesia is a very large country Indonesia ini adalah suatu negara yang besar with many, many islands and very, very many needs. dan banyak pulau-pulau dan banyak juga kebutuhan-kebutuhan. And we had a very wonderful response, Pastor Henke, today. Kita mempunyai tanggapan yang sangat bagus malam ini. Many people were led by God, felt a call on their heart to do missionary work. Jadi banyak orang yang merasa terpanggil untuk memberikan pelayanan dalam sebagai And as they tenaga sukarela. consider service for God at home and abroad, Dan mereka menganggap bahwa pelayanan Tuhan di rumah ataupun di luar. when I became aware that you were here, I would like to you please to let us know what are some of the areas of missionary need that this conference has. Dan saya ingin pada saat saya berada di sini ini mungkin untuk bisa ditunjukkan daerah-daerah mana yang perlu pelayanan tenaga sukarela ini. Or whatever other message you would like to message to the volunteers. Mungkin ada pekabaran yang bisa diberikan kepada para tenaga sukarela ini. Baik, selamat malam saudara-saudara yang kasih dalam Tuhan. Good evening everybody. Terima kasih Pendeta David Gates. Thank you Pastor David Gates. Apabila berbicara tentang penginjilan, When we are talking about witnessing, saya percaya bahwa gereja ini didirikan oleh dasar penginjilan. I believe that this church is built on the term of witnessing. Sebab kalau kita memperhatikan, kita mengetahui bahwa gereja ini didirikan atas dasar Wahyu 14, berbicara tentang pekabaran 3 malaikat, khususnya ayat 6, berbicara tentang Injil. Because we know that this church is built on the foundation of the Revelation 14 verse 6, based on the spreading of the gospel. Dan saya mau katakan saudara-saudara, bahwa kalau bukan karena penginjilan, barangkali saya tidak ada di sini. And I tell you, brother and sister, if not because of this spreading the gospel, I wouldn't be here. Saya terpanggil menjadi seorang pendeta. I was called to be a pastor. Seringkali orang bertanya kepada saya, Often people ask to kenapa me, Bapak Anda mau menjadi pendeta? Kebanyakan orang Tionghoa pada umumnya adalah pebisnis. why do you become a pastor? Because majority of the Chinese are businessmen. Dan saya katakan bahwa saya terpanggil adalah oleh karena penginjilan ini. And I told them I was called because of the gospel. Jadi Of kembali witnessing. kepada pertanyaan Pendeta David Gates tadi. So back to the question of Pastor David Gates. Kami sempat berbicara di luar sedikit, We had the opportunity to have a talk outside, kemudian bicara juga dengan saudara John Wood. and we had a discussion with John Wood. Saya katakan bahwa sejauh itu berbicara tentang penginjilan, saya pastikan bahwa kami yang ada di conference akan mendukung dengan sepenuh tenaga. As long as you are talking about witnessing, we are at the conference always support you. Kenapa saya katakan demikian? Why I'm sorry. Sorry. Why I told them like this? Why I say this? Karena saya memperhatikan bahwa mungkin oleh karena kesibukan, seringkali penginjilan itu hanya dipercayakan kepada pendeta. Maybe because of our tied up with activity, our busyness. Usually the
witnessing given only to the pastors. Dan kalau kita berbicara tentang Jawa Timur saja, Say we are talking about East Java, ada 67 gereja we have 67 churches, dengan anggota hampir 8.000. and with the membership nearly 8,000. Saudara tahu hanya 60 pekerja yang kita miliki, yang index workers. Hanya 60 index workers. We only have 60 index workers. Kalau kita lihat, Jawa Timur ini terbagi menjadi 3 provinsi. If you notice that East Java is divided into 3 provinces. Jawa Timur, Bali, dan Nusa Tenggara Barat. East Java, Bali, and West Nusa Tenggara. Bagaimana kita mengharapkan bahwa pekerjaan penginjilan ini hanya tergantung kepada index workers yang 60, atau kalau berbicara tentang pendeta itu masih kurang lagi. And how can we depend the works based on the 60 index workers, and for the pastor is even less numbers than that. Coba kita bandingkan 60 index workers dengan anggota jemaat yang hampir 8.000 itu. Can you imagine you compare 60 index workers with nearly 8,000 members? Kita percaya, saya merasa yakin bahwa kalau yang hampir 8.000 itu terbeban menyadari bahwa mereka dipanggil ke dalam gereja bukan hanya untuk duduk di gereja, memenuhi bangku gereja, tetapi mereka terpanggil untuk memberitakan kabar baik, kabar Injil ini. If those nearly 8 members also feel that they are called to do for God's work, to witness, not only sitting in the church, maka saya yakin bahwa pekabaran itu akan lebih banyak disampaikan dan kabar baik tentang Yesus itu akan lebih cepat disebarluaskan. And I believe if we do that, and then the good news of the message Jesus love will be spread all across. Tetapi masalahnya, But Pendeta the David problem Gate, is, saya mau katakan secara jujur, I have to honestly say this, kalau saya memperhatikan di Surabaya if I notice in atau di Surabaya beberapa kota besar and lainnya, also in other big cities, disebutkan tentang penginjil Mormon. they mention about the Mormon witness. Bagaimana mereka berkunjung Missionary. dari satu tempat ke tempat lain, mengetuk rumah, dari satu rumah ke rumah lain. How they visit from house to house, knocking doors from house to house. Lalu kalau saya yang sudah jadi pendeta, saya mulai bekerja sebagai intern tahun 87. See, as for me, like I'm a pastor, I start to work as an intern in what year? 1987. 1987. Saya dibaptiskan menjadi Advent tahun 1975 pada waktu kelas 2 SMP. I was baptized in 1975 when I was about 13 years. 2 SMP. The second, 8 years, yeah. Ya, 8 level. years. 8th grade. Saya sendiri tidak akan berani, saya mau katakan secara jujur, saya tidak akan berani untuk disuruh mengetuk rumah dari satu rumah ke rumah lain untuk menginjil kalau saya disuruh. And I have to be honest, I was so scared if I have to go from door to door and knocking. Oleh sebab itu saya memperhatikan kebutuhan kita sekarang adalah kebutuhan kita membutuhkan misionaris. So therefore I noticed that our greatest need is the need of missionaries. Yang berani keluar. That they have the courage to go out. Nah, tentu itu harus ada pelatihan. And of course they have to have a training first. Kalau saja anggota kita, orang-orang muda kita dibekali dengan keberanian untuk menginjil. If our church members and our young people, they are equipped with courage to go to spread the gospel, maka kita akan melihat betapa berbedanya gereja kita. then we can see how different is our church is. Saya pernah mendengar beberapa tahun yang lalu, I've heard several years ago, disebutkan di dalam majalah Christianity Today, it was mentioned in the magazine Christianity Today,
bahwa gereja Advent adalah one of the fastest growing church in the world. Bahwa gereja Advent adalah gereja yang dengan pertumbuhan yang paling cepat. Tetapi di bagian mana itu bertumbuh dengan cepat? But which part that is growing fast? Sebab saya berbicara dengan satu ketua jemaat, Because I talked with one of the elders, dia katakan sepertinya anggotanya tetap begitu saja. it seems that the number of the members is about the same. Dan yang menginjil barangkali hanya pendeta dengan ketua jemaat, And the one who do the witnessing is only the pastors and elders. elders. Oleh sebab itu berbicara tentang penginjilan, saya sangat tertarik dan yang saya harapkan pendeta David Gates bisa tolong lakukan, bukan hanya barangkali untuk East Java Conference, tapi untuk tempat lain adalah bagaimana melatih orang-orang muda, anggota kita untuk lebih berani terlibat di dalam penginjilan. I just forget the first part, but if everybody is involved, and then of course witnessing will be fully supported by the conference, and I hope that Pastor David Gates also can train them so they have the courage to go out. Saya kira itu. Thank you, Pastor. So, Yeah. It's a privilege. You have administration in the conference that with a burning desire to finish the gospel in this territory. Jadi kita lihat di sini bahwa mereka mempunyai kerinduan juga di conference untuk segera menyelesaikan pekerjaan Tuhan. And remember, that success is always depending on teamwork. Dan kita tahu bahwa sukses ini bergantung kepada bagaimana kita bekerja I would sama. rather have missionaries that can work together as a team than a lot of talented missionaries that only work together by themselves. Lebih baik kita punya missionary yang bekerja sebagai satu tim bersama daripada walaupun sanggup tetapi bekerja sendiri-sendiri. So let's work together as a team with our conference, union, and division. Oleh sebab itu mari kita bekerja bersama-sama dengan conference, dengan uni dan divisi. And God will pour out His Spirit and bless the results. Maka Tuhan akan mencurahkan Thank you, Pastor. kuasanya dan akan menghasilkan hasil yang besar. Terima kasih. Thank you. These are nice practical applications to the principles we learned today. Ini adalah aplikasi praktis dari teori yang sudah kita pelajari sore ini. And when I say teamwork, let's talk about some of the characteristics that make a good missionary. Dan pada saat kita berbicara menjadi satu tim, marilah kita berbicara mengenai ciri-ciri dari seorang misionari yang sukses. I've had some very talented pilots that are very, very good. Saya mempunyai seorang pilot yang sangat baik, yang sangat bertalenta, but they can't get along with their other pilots. tetapi tidak bisa bekerja sama dengan pilot-pilot yang lain, They no longer work with us. dan dia tidak lagi bekerja bersama dengan kami. And this is true of almost every missionary we get. Sorry. This is true of almost every missionary we get. Dan ini hampir sama dengan semua misionaris yang kita miliki. If they cannot work together, Kalau mereka tidak bisa bekerja bersama-sama, they do not stay very long. mereka tidak akan tinggal cukup lama. So let us remember that teamwork is one of the most valuable characteristics of a missionary Oleh volunteer. sebab itu harus diingat bahwa bisa bekerja sama ini adalah salah satu ciri menjadi seorang misionari yang berhasil. And that means as a team, you have to have somebody in charge of the team, a team leader. Dan sebagai satu kelompok memang kita harus mempunyai pimpinannya untuk mengurus kelompok ini. So you have to be humble enough to always be able to take instruction from somebody who's in charge over you. Dan kita harus cukup rendah hati untuk menerima perintah-perintah dari atasan kita. Because the person over you also has to be humble enough to take instruction from the person over them. Dan atasan kita ini juga harus cukup rendah hati karena dia juga menerima instruksi-instruksi dari atasannya lagi. Because everybody has somebody on top of them. Karena setiap orang mempunyai atasan. We have to be flexible. Kita harus fleksibel. Maybe you're working as a pilot, but sometimes you have to take out the trash or teach a class. Mungkin kita bekerja sebagai seorang pilot, tetapi ada kalanya kita mengajar di kelas dan atau juga membuang sampah. Our chief pilot in Bolivia is also a construction expert.
pilot kita di Bolivia juga seorang ahli bangunan. And for 2 years, I basically had him building buildings and flying very little. Dan untuk 2 tahun dia lebih banyak membangun bangunan daripada terbang. He said, David, I came here to fly and I'm Dan- working every day in construction. Dan dia mengatakan, saya ke sini untuk menjadi pilot untuk terbang tetapi hanya mengerjakan bangunan. But I said, but you're the only person that knows how to do the job. Tetapi saya tahu Anda adalah orang yang bisa melaksanakan pekerjaan ini. He said, okay, you're the boss. Dan dia mengatakan, oke, Anda adalah bos saya. And he did it just because I asked him. Dan dia melakukan karena saya memintanya. Do you think I will support him? Apakah Anda pikir saya tidak menopang dia? When he has a problem, do you think I will support him? Jika dia punya masalah, apakah saya tidak menopang Absolutely. dia? Because I can trust him to get the job done as it needs to be done. Dan karena saya percaya dia bisa melaksanakan pekerjaan ini dan menyelesaikannya. And when I turn to my administration, Dan kalau saya kemudian pergi ke bagian administrasi saya, and I say, I need your help, dan saya memerlukan bantuan Anda, instantly I have their attention and they support me. dan segera mereka memperhatikannya dan mereka menunjang saya. Because when they have advice for me, I say, yes, sir. Karena kalau mereka memberikan instruksi kepada saya juga melakukan, ya Tuhan, baik Tuhan. It's not about being a dictator, it's by leading by example. Bukan ini menjadi diktator, tetapi ini memimpin atas satu sebagai contoh. If you help me to accomplish the mission which God has called me, then you can count on my total support to help accomplish the mission for which God has called you. Could you please repeat a bit? If Yeah, that was long. half. If a volunteer can help me Jikalau seorang tenaga sukarela dapat membantu saya to do the work that I need to have done, untuk mengerjakan pekerjaan yang harus saya selesaikan, I will always be there to support the volunteer, dan saya selalu berada di sana untuk menopang mereka, to help them accomplish the task for which God has called them. untuk menyelesaikan tugas yang Tuhan telah berikan kepadanya. That way we support each other. Dan disinilah kita saling menunjang. And of course, the ultimate authority is God. Dan dengan sendirinya tujuan akhirnya yang paling tinggi adalah Tuhan. Whenever a volunteer tells me, God has asked me to do this, Pada saat seorang volunteer mengatakan Tuhan meminta saya untuk mengerjakan hal ini, then he can count on our support. dan boleh diperhitungkan dukungan kita. What's another good characteristic of a missionary? Apalagi salah satu ciri-ciri yang baik sebagai seorang misionari, The willingness to take sacrifice for somebody else. yaitu kerelaan untuk berkorban bagi orang lain. I read a newspaper one time Saya membaca sebuah surat kabar suatu saat about a lady who was killed in New York. mengenai seorang wanita yang disembuhkan di New York. She was stabbed 78 times. Dia ditusuk 78 kali. 78 kali. Over 100 people were sitting in their houses watching. Dan lebih dari 100 orang berada di rumahnya hanya menonton. Nobody did anything. Dan tidak ada yang melakukan apapun. They were asked, why didn't you intervene? Mengapa Anda tidak mencoba untuk menghalanginya? Why didn't you help the lady? Mengapa engkau tidak menolong wanita ini? I thought I would get hurt. Wah, saya nanti juga terluka. Nobody was willing to take a risk to save somebody else. Tidak ada yang berani mengambil risiko untuk menolong wanita ini. There's a story of a man who was going home from work one day, Ada satu cerita mengenai seorang yang pulang dari pekerjaannya suatu hari, and he looked at his watch and he said, it's a little late. dan dia melihat jam tangannya rupanya agak terlambat. Maybe I should take a shortcut through the forest. Mungkin saya mengambil jalan pintas ke hutan. So he started going through the forest to get home. Jadi dia mulai masuk ke hutan ini untuk pulang ke rumah, It was kind of dark, dan agak gelap. but as he came around the curve in the forest, Dan pada saat dia sampai di tikungan di hutan itu, he saw one of the bushes move. He saw the bushes were moving, dia lihat semak-semak ini bergerak. and he heard a young lady say, help, help. Kemudian dia mendengar suara seorang anak perempuan, tolong, tolong. And he heard a man's voice say, shut up. Kemudian mendengar suara laki-laki mengatakan, diam. He thought, that man is assaulting a young lady. Dia merasa bahwa orang ini sedang menganiaya perempuan ini. Maybe I should just run home.
Mungkin saya harus segera menuju rumah pulang. Because if I try to help her, I might get hurt. Karena kalau saya mencoba membantunya, mungkin saya akan terluka juga. But the Holy Spirit said, you have to help her, even if you do get hurt. Tetapi Roh Kudus memberi bisikan, engkau harus membantunya walaupun mungkin engkau terluka. Okay, Lord, but help me. Oh, tapi ya Tuhan, bantulah saya. So he made a loud noise. Dan dia membuat suara yang keras. I'm coming to help you, he said. Saya akan datang untuk menolong kamu. Suddenly, Dan segera a man that was half dressed seorang yang setengah telanjang ran off into the darkness and ran away. dan lari ke dalam kegelapan. And he said, excuse me, miss, are you okay? Kemudian, Nona, apakah Anda baik-baik saja? Silence. Tenang, diam. Ma'am, excuse me, I'm here to help you. Are you okay? Ibu, saya di sini untuk menolong Anda. Apakah Anda baik-baik saja? Still silence. Masih tidak ada suara. Then he got closer and he said, Kemudian dia lebih dekat lagi. young lady, I'm here to help you. Can I help you in any way? Anak gadis, saya di sini untuk membantu kamu. Apakah saya bisa membantu dengan cara apapun? And from inside the bushes, Dan dari dalam semak ini, he heard a voice. dia mendengarkan satu suara. Daddy, is that you? Papa, apakah itu engkau? It was his own daughter. Itu adalah anak perempuannya sendiri. What would have happened if he would have run home? Apa yang terjadi kalau Anda bayangkan dia langsung pulang ke rumah? Only to read in the newspapers the next day that his own daughter was killed. Dan mungkin kalau dia langsung pulang akan hanya membaca di surat kabar bahwa anak perempuannya terbunuh. That father was so glad that he had helped. Dan bapaknya ini begitu senang karena dia akhirnya He did not know it was his daughter. membantu dan tidak tahu kalau yang mengalami peristiwa ini adalah anak perempuannya. But he followed the Holy Spirit's impression and he risked himself for that lady. Dan karena Holy Spirit ini membuat kesan dalam hatinya, maka dia pergi walaupun berisiko untuk menolong Only to perempuan. find out that the blessing came back to him. Dan di sini lihat hasilnya yang kembali kepadanya. There was a missionary in Papua New Guinea. Ada seorang misionari di Papua New Guinea, He belonged to the Dutch Reformed Church. bagian dari gereja Dutch Reform. And one day, a missionary came to work with him. Pada suatu saat seorang misionari datang bekerja bersama-sama dengan dia. He had 3 boys. Dia punya 3 anak laki-laki. But the other missionary said, you know, it's kind of dangerous in Papua New Guinea. Satu misionari lainnya mengatakan sepertinya berbahaya bekerja di Papua New Guinea. There are headhunters. Di sini adalah orang yang mencari kepala orang. My children are in danger. Dan anak saya ini berada dalam bahaya. I'm going to go back to the United States where it's safer. Saya akan balik ke Amerika karena di sana lebih aman. And the missionary said, but God called you here to work. Tetapi Tuhan memanggil Anda ke sini untuk bekerja. If God called you here, He will protect you. Dan Tuhan manggil di sini dan Tuhan akan melindungi Anda. I don't care if God calls me. I'm going back to take care of my children. Saya tidak peduli apakah Tuhan memanggil saya, tapi saya akan balik ke Amerika untuk melindungi anak-anak saya. I have to do what I believe is best for my family. Saya mengerjakan yang saya percaya apa yang terbaik untuk keluarga saya. So they flew back to the States Dengan demikian mereka terbang kembali ke Amerika and they left the mission field. dan meninggalkan ladangnya. They moved to the state of Arkansas. Dan pindah ke negara Arkansas. Arkansas is kind of rough mountain territory. Jadi Arkansas ini sepertinya daerah pegunungan yang lebat. He bought a house that was partially finished. It wasn't finished yet. Jadi dia membeli sebuah rumah yang belum selesai tadinya. Out in the country. Jauh di pedalaman. And he lived with his family there for a period of time. Dan tinggal di sana bersama dengan keluarganya. There's no headhunters in Arkansas. Di Arkansas sana tidak ada pemburu kepala. No wild natives that can kill his children. Wild. No wild natives. Oh, tidak ada penduduk asli yang akan membunuh anak-anaknya. He was so happy that his children were safe. Dan dia begitu senang karena anak-anaknya selamat. One day his oldest boy, pada suatu hari older daughters. three sons, Oh, 3 sons. Jadi 3 anak laki-laki yang kemudian yang paling besar decided to go play under the house. memutuskan untuk bermain di rumah ini.
The next little brother said, I'm going to come with you, and crawled in behind his older brother. Dan adiknya juga mengikutinya. And the little baby brother who was just learning how to walk crawled in behind them. Dan yang kecil yang baru belajar merangkak ini juga mengikuti mereka. Suddenly there was a scream heard. Kemudian teriakan terdengar, Daddy, there's rattlesnakes, rattlesnakes. yaitu ada ular yang berbisa, rattlesnake. The Ya. older boy began to scream. Dan anak yang paling besar ini mulai berteriak. The second boy said, Daddy, rattlesnakes, rattlesnakes. Kemudian anak yang kedua juga mengatakan ada ular yang bergetar, ular yang bergetar ini. The father came running. Dan ayahnya pergi ke sana He lari saw the little baby crawling in behind the brothers. dan lihat adiknya anak yang paling kecil ini merangkak di belakang He saudara-saudaranya. picked up the baby and he put him out in the driveway. Jadi diangkat yang kecil ini ditaruh di jalan masuk kendaraan He went in, he pulled his other son out. dan menarik anaknya yang kedua He had many, many bites all over his hand. dan ada gigitan-gigitan di tangannya. Then he went in and pulled out the older brother. Dan kemudian ditarik yang tertua He put them in the car. dan taruh di mobil He shouted to his wife, dan dia berteriak kepada istrinya, Honey, I'm taking the boys to the hospital. "Istriku, saya membawa anak-anak ke rumah sakit They've been bitten by rattlesnakes. karena telah digigit oleh The ular wife, goyang, rattlesnake the ini." wife could not understand very well from inside what he was shouting. Jadi istrinya kurang mengerti teriakan ini karena dia berada di dalam ini, kurang jelas. The husband was in a hurry. He had no time to wait for his wife. Jadi karena ini terburu-buru, tidak ada waktu untuk menunggu istrinya, He put the boys in the car. dan anak laki-laki ini ditaruh di He mobil. backed out very fast and went to the hospital. Kemudian dia mundur dengan cepat dan pergi ke rumah sakit. The wife, hearing all the noise, opened the door to look. Dan karena melihat keributan, mendengar keributan ini, istrinya membuka pintu. And just as she opened the door, Dan pada saat dia membuka pintu, she watched the car back up dan dia melihat mobil ini mundur and it rolled right over the baby. dan mengelindas, melanda bayinya yang kecil. She was in shock and she Dan had a dia- heart attack and she died. Dan dia kaget dan dia mendapat serangan jantung dan mati. The father went to the hospital. Ayahnya pergi ke rumah sakit. The doctors worked on both boys, but both boys died. Dokter bekerja atas anak pria ini, both died. Both boys Died. died. Ya, dan keduanya mati. He was so sad. Orang ini begitu sedih. He put the two little bodies in the car Dan ditaruh dua tubuh ini di mobilnya and he went home to tell his wife. dan pergi pulang ke rumah untuk menemui istrinya. When he got home, he found his dead wife in the door and a dead baby in the driveway. Dan di sana didapati istrinya mati di pintu dan anaknya mati di jalan masuk. In one day, he lost his wife and three boys. Dalam satu hari dia kehilangan istri dan 3 anaknya. He said, "Oh, how I wish that I would have remained in Papua New Guinea. Oh, bagaimana seandainya saya tetap tinggal di Papua New Guinea. I thought it was safer to go back where, Saya To kira my home lebih country. aman untuk pulang kembali. and in the process, I've lost my whole family. Tetapi dalam proses saya kehilangan seluruh keluarga saya. The safest place to be is wherever God sends you. Tempat yang teraman adalah tempat di mana Tuhan menghendaki Anda di sana. If you think you can run from God to a safer place, in vain Jika- do you run. Kalau Anda merasa bahwa Anda bisa lari ke tempat dan Anda pikir itu lebih aman, Never be afraid to go where God sends you, jangan pernah takut untuk pergi ke tempat di mana Tuhan mengirim Anda ke sana. because the angels will go with you. Karena malaikat-malaikat akan pergi bersama Anda. You remember Daniel's 3 friends? Anda masih ingat Daniel pasal 3? Where was the safest place to be? Di manakah tempat yang paling aman ini? In the fire. Yaitu di dalam api. Walking around with Jesus in the fire. Dan berjalan bersama-sama dengan Yesus di dalam api. There was air conditioning inside. Sorry. Air conditioning. Oh, rupanya ada air condition ya, sejuk di dalam api ini. And Jesus said, "Look, King Nebuchadnezzar is outside and he wants to talk to you." Lihat itu ada Nebukadnezar di luar, dia mau berbicara dengan Oh kamu. Lord, please don't send us outside. We like it inside the fire with you. Jangan biarkan kami keluar. Kita senang di sini dalam api bersama-sama dengan engkau. No, we'll have time to talk later, but right now you need to go see the king.
Ya, kita punya waktu untuk berbicara. Nanti sekarang kamu pergi dan temui raja. Do we have to leave the fire? Apakah kita harus meninggalkan keluar dari api ini? Yes, you need to walk out of the fire. Ya, keluarlah dari api ini. Okay, Lord, we'll talk later. Oke, Tuhan, kita akan bicara nanti. And they left the air-conditioned fire. Sorry? They left the air-conditioned fire. They left the air-conditioned fire. Ya. Oh, sorry. Jadi dia meninggalkan api yang penuh dengan air condition. He's been translating all day, and it's very hard to translate. My apology. No, it's hard work to translate. You have to do double work with your brain. My apology. So what is the summary? Jadi mau diringkaskan? Wherever God wants you, that is the safest place to be. Di manakah Tuhan menghendaki Anda pergi ke sana, itulah tempat yang paling aman. Be it the fire, apakah itu di dalam api, or the guillotine, or the guillotine, ini alat pemotong kepala, guillotine, or the headhunters, atau tempat di mana orang memburu kepala, makan manusia, or the Spanish Inquisition, or the Spanish Inquisition, the Spanish Inquisition, where they torture you. Oh, yaitu tempat penyiksaan. Are you familiar with the Spanish Inquisition? No. Oh, Spanish Inquisition. Yes. Yeah. Tempat penyiksaan, Inquisisi Spanyol. Wherever you are, that's the safest place to be. Dimanapun itu adalah tempat yang paling aman. Just be sure you are where God wants you. Pastikan Anda berada di tempat di mana Allah menghendaki Anda. Don't run from God. Jangan lari dari Tuhan. Don't try to make up your own plans. Jangan mencoba untuk membuat rencana Anda sendiri. Trust God, He knows better. Percayalah kepada Tuhan, Dia tahu yang lebih baik. Is this your desire tonight? Ini apakah kerinduan Anda malam hari ini? To trust God. Untuk mempercayai Tuhan. Amen. I'm finished for tonight. Would you like to join me with a kneeling down as we ask the Lord to bless us tonight? Selesai malam ini, apakah Anda mau bergabung dengan saya untuk bertelut dan berdoa? Let us kneel down. Heavenly Father, you have blessed us tonight. Tuhan di surga, Engkau telah memberkati kami saat ini. Lord, you have poured out your Holy Spirit today. Tuhan, Engkau telah mencurahkan Roh Kudus hari ini. Some of us have heard your voice calling us into service today. Beberapa kami telah mendengarkan suaramu untuk memanggil kepada pelayanan. We have learned many things about how to be a good missionary. Kita telah belajar banyak bagaimana untuk menjadi seorang misionari yang baik. And yet we are so far from the ideal. Tetapi kami masih jauh daripada kesempurnaan. We're not patient. Kita tidak sabar. We're not very flexible. Kita tidak fleksibel. We're not very humble. Kita tidak rendah hati. We don't work well as a team. Dan kita bekerja bagi diri kami sendiri. Our hearts are independent. Dan hati kami tidak mau bergantung. We think we know better than you. Dan kami merasa kami lebih tahu dari Tuhan. We don't listen very well to the Holy Spirit when He Kita talks tidak to us. mendengarkan dengan baik kepada Roh Kudus. So many problems. Begitu banyak masalah. But you still love us. Tetapi Engkau tetap mengasihi kami. We have not chosen you, you have chosen us. Engkau tidak memilih kami. Kami tidak memilih Engkau, tapi Engkau memilih kami. And you've ordained us that we should bring forth great fruit Engkau menuntun kami dan kami akan membawa buah-buah yang banyak to the honor and glory of our Heavenly Father. untuk kemuliaan. Thank you for choosing us. Terima kasih telah memilih kami. We accept. Kami menerima. But you have to do the work. Tetapi Engkau harus yang melaksanakan pekerjaan ini. You have to prepare us. Engkau harus menyiapkan kami. You have to qualify us. Tuhan harus membuat kami boleh dipakai oleh Tuhan. But we surrender to you. Kami menyerahkannya kepada Tuhan. And every day teach us to surrender. Dan setiap hari ajar kami untuk bisa berserah. And to leave the world aside. We do not leave the world. We don't need the world. Kita tidak membutuhkan dunia dan kita tinggalkan dunia. And to be trained by your holy word. Dan untuk dilatih untuk pekerjaanmu yang kudus. Give us a good night's sleep tonight. Berikan kami istirahat yang baik malam ini. Thank you for Faith Camp. Terima kasih untuk Faith Camp ini. In this wonderful conference. Dan di dalam konferensi yang Bless mulia each of our ini. leaders. Berkati pemimpin-pemimpin kami. Each of our pastors. Dan juga Pak pendeta-pendeta. Our elders and our deacons and deaconesses. Dan juga para ketua-ketua dan diakon-diakonis. Each of our church members. Dan juga anggota-anggota gereja. That together we might do the work that you have called us to do. Dan bersama-sama kamu boleh menyelesaikan pekerjaan yang kamu tugaskan kepada Wherever kami. that is. Dimanapun itu juga.
We want to go with you. Kita mau pergi bersama Engkau. And we thank you in Jesus' name. Dan kami bersyukur dalam nama Tuhan Yesus. Amen. Amin.